Hai, nak. Good morning. Bagus-bagus di sekolah, ya. Okey? Jangan nakal, okey? Dengar cakap cikgu. Macam Goku kah? Lain-lain tu mask itu. First time menampak mask macam begitu. Ih, lucu oh, pakai. Dia smart. Dia tahu lah, okey juga bah. Sekali begitu saja mula-mula, lama-lama okey juga. Lucu tu mask baru. Bye. Ada kunci sini. Ada. Adel, kenapa nangis? Kenapa nangis? Selamat pagi. Sekarang jam berapa dah? Jam 6.20 lebih. Tidak tahu jam berapa itu. Sekarang tunggu jam kami. Awal lagi situ tadi bangun, jam 5 lagi ikut abang dia bangun. Sekarang menangis. Mungkin masih lagi mau tidur dia ni. Masih mengantuk lagi. Oh, tidak, tidak. Awal lagi kau bangunkan ayah. Dah lah ya, kau kasih tidur. Ini kenapa hijau mulut? Adel makan apa? Spirulina? Oh, makan spirulina. Saya tidur sekejap tadi. Terus bangun, adik saya pulang, dia pergi jogging. Jadi saya suruh dia beli sarapan. So, ada sarapan. Sarapan, anu, nasi kuning seperti biasa dengan ada kuih-kuih. Ni. Ni. Kuih karipap. Odil suka makan kuih karipap, jadi saya suruh dia beli kuih karipap. Aduh, rambut tu belum sisir lagi bagus-bagus. Okey. Ada ayam. Ayam sama ikan kan ni. Tengok mata saya, bengkak ni. Kurang tidur kali kan. Kulit pun tidak sudah halus. Yang mau makan? Pedas ni, Ayong. Makan yang pedas saja lah ya. Pandan. Sedap. Macam ada pandan. Itu. Jam 11.10 minit Elvin dah keluar. Sekarang jam 10.30 sudah. Sekejap lagi mau pergi ambil dia sudah. Sekarang saya tengok anu, YouTube kawan. Dia nyanyi lagu apa ni? Lagu Kenangan Iman kan ni? Selonggoi nombor 71. Apa? Lagu Rungus, kalau saya tidak silap. Hai, kami mau pergi ambil Elvenda sudah. Jam 11.02 minit sudah, lambat sudah mau pergi ambil dia. Tapi ini mask kan, cute betul ini mask. Tu, ini first time saya pakai mask yang jenis macam begini. Comel. Iya, comel tu. Nanti mama pakai. I think it's hilarious that puppies, like, when you put them over water, like, without them even knowing, like, their first instinct is just to paddle like this. It's so stinking cute. Sampai sudah. Tapi macam biasalah, Odel tertidur. Kesian dia. Bingkuk lagi badan dia tu tidur. Odel tu selalu tidur kalau lagi kereta. Comel kan ini mask? Pakai waktu di luar saja, dalam kereta saya buka. Habis kopusok kalau pakai di kereta. Betul lah, Papa Odel bilang tadi macam Goku. Tapi selesa lah, luas di dalam. Itu mulut tidak menyentuh di apa, di fabric ni nah ni. Habis dia ada kembung begini. Bagus juga kan? Nah, dia melekat. Kalau mempunyai mask begini kan juga. Ini first time saya pakai mask. Dia punya, dia tutup di sini, di sini, dan di sini. Sangat oke lah. Kalau yang mask biasa tu kan kita kena kasi bengkok dia punya apa, dia punya keras apa tu, dia punya besi di sini supaya tutup kita punya hidung. Ini tidak payah, dia sudah tutup sedia. Sangat best. Tapi terlampau besar tapi. Oke. Del, mari. Oh, bawa sisir bah. Yang mari. Beratnya, cayang. Apa itu? Orang punya kucing tu. Orang punya, jangan ambil. Nanti orang cari tu. Mari, mari. Ya, apa? Order KFC? Aduh, nantilah. Tiada sudah KFC sekarang. Tutup sudah. Malam sudah. Nantilah. Si Elben tu suruh order KFC. Ini ayam dia sikit saja. Dan bahan-bahan dia ini. Hai. Sekarang, apa ni? Tengok Netflix. Sekarang jam 12, masih lagi tengok Netflix. Ada tayangan apa ni? Apocalypse kan ni? Nampak juga lah. Saya sama Odell lagi yang apa? Bangun. Semua yang lain sudah tidur. Elben tu tadi baring-baring sudah. Harap-harap dia sudah tidur tu. Sa, tidur. Tidak, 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 tidak. Hai, masih lagi di Netflix. So, sampai di sini sajalah video kami kali ini. Thank you kamu yang sudah menonton. Thank you for watching. God bless and bye-bye. See you next video.